מען האט אים געפרעגט וועגן משיח, ווען קומט משיח? האט ר' נחמן געזאגט, איך זעה נאכנישט די זיידע פון משיח אפילו. דאס הייסט מען האלט נאך צוויי דריי דורות פאר דעם. מוהרא"ש האט געזאגט צו רבי איטשע מאיר, די זיידע איז שוין דא, און די טאטע איז שוין דא, יעצט דארף מען בויען די די דאס, כאילו אז דאס אז ס'תלוי אין דעם, אז ס'תלוי אין דעם אז אז משיח אז משיח זאל קומען. נאך א אינטערעסאנטע מעשה האט מוהרא"ש דערציילט וועגן וועגן ר' נחמן. עס איז באקאנט אז ס'איז דא א מגילת סתרים וואס דער רבי האט געזאגט וואס וועט זיין פאר משיח וועט קומען, וואס וועט זיין ווען משיח וועט קומען, און די סודות וואס וועט זיין רוח הקודש וועט זיין אין די צייט, און דאס איז נישט געשריבן געווארן בשלימות נאר ראשי תיבות, און ס'איז געבליבן ביי אנשי שלומינו, קיינער ווייסט נישט וואס שטייט דארט. האט מוהרא"ש געזאגט אזוי, און ס'שטייט טאקע אין פעולת הצדיק, ר' דער רבי האט עס געגעבן פאר ר' נתן, ר' נתן האט עס איבערגעגעבן פאר ר' נחמן טולטשינער, און ער האט עס איבערגעגעבן פאר זיין זון ר' אברהם ר' נחמן. און אין פעולת הצדיק שטייט והוא מסר את זה וכו', דארט שטייט נישט צו וועם, והוא מסר את זה וכו', עס שטייט נישט צו וועם. אבער בעל פה האט מוהרא"ש יא געזאגט. ס'איז באוואוסט. אה, אבער די גאנצע מעשה מיט רבי אייזיק'ל האט ער דערציילט אזוי, עס איז געווען אין אמעריקע, האט ער דערציילט אזוי, אז, אז, האט ער געזאגט אזוי, און רבי אברהם בן רבי נחמן האט עס איבערגעגעבן פאר רבי אייזיק'ל, עס איז געווען א גרויס עובד השם, אבער ער איז געווען א, א, א ביזנעס מענטש. שפעטער, וויבאלד ס'איז געווען אזעלכע סודות וואס מ'איז נישט מגלה פאר מער ווי א יחיד בדור, האט ער חרטה געהאט, רבי אברהם נחמן האט עס איבערגעגעבן פאר א מענטש וואס זיצט נישט א גאנצע טאג על התורה ועל העבודה, ער איז א סוחר, האט ער חרטה געהאט אז ער האט עס אים מגלה געווען, האט ער מתפלל געווען, מוהרא"ש דערציילט, מוהרא"ש האט דערציילט אז ער האט מתפלל געווען אז אז ער זאל עס פארגעסן, אבער רבי אברהם נחמן האט געוואלט וויסן טאקע צי ר' רבי אייזיק'ל האט עס פארגעסן, האט ער אים פרובירט זאגן, איך וויל דיר מגלה זיין די סודות פון די מגילת סתרים. האט רבי אייזיק'ל געזאגט, יא יא יא, כאילו ער האט עס קיינמאל נישט געהערט. האט ער געזען אז זיינע תפילות זענען נתקבל געווארן אז רבי אייזיק'ל האט עס פארגעסן, אז נישט וואלט ער נישט געווען אזוי אינטערעסירט. האט ער געלויבט, האט ער געטוישט די שמועס. שפעטער האט מוהרא"ש געזאגט, האט רבי אברהם נחמן עס איבערגעגעבן פאר רבי לוי יצחק. רבי לוי יצחק האט עס איבערגעגעבן פאר מיר, אבער אין די צייט ווען עס איז געווען שווערע זמנים האט ער מתפלל געווען אז איך זאל עס פארגעסן, האט און ער האט געוואלט זען צו איך האב עס פארגעסן, האט ער מיך געפרעגט, האט ער מיר געפרעגט, דו ווילסט הערן די סודות פון מגילת סתרים? האב איך אים געוואלט מהנה זיין אז ער זאל זיך איינרעדן אז איך האב עס פארגעסן, האב איך געזאגט יא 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 וואס? האט ער זייער הנאה געהאט אז זיין תפילות זענען נתקבל געווארן, אבער אבער האט מוהרא"ש אויסגעפירט, אבער איך בין נישט רבי אייזיק'ל, האט מוהרא"ש אויסגעפירט, אבער איך בין נישט רבי אייזיק'ל, דאס הייסט ער פארגעסט נישט. שוין, עד כאן המעשה. רבי חנן ספעקטאר האט אויך געהאלטן אז ער אז ער האט עס געהערט פון רבי אברהם נחמן. קען זיין, קען זיין, קען זיין. אבער ס'דא זאגן אז ער אליינס האט עס געהערט פון רבי קען זיין, קען זיין מער. כ'מיין רבי חנן ספעקטאר אדער אדער רבי איטשע מאיר. קען זיין, קען זיין, קען זיין. קען זיין מער ווי איין מענטש, קען זיין ס'איז איבערגעגעבן מער פון איין מענטש, עס איז נישט דווקא איין מענטש. נאך א אינטערעסאנטע זאך פון רבי איטשע מאיר, די ערשטע מאל רבי איטשע מאיר איז אריין צו מוהרא"ש, האט מוהרא"ש געזאגט צו אים, וואס איז די חילוק איין צדיק און די אנדערע, יעדער לערנט, יעדער דאווענט, יעדער היט שולחן ערוך, אין וואס דערקענט זיך די חילוק איין צדיק און די אנדערע צדיק? און מוהרא"ש האט געענטפערט, מוהרא"ש האט געפרעגט און מוהרא"ש האט געענטפערט, די חילוק איז אין שמחת המצוות, ווי מער ווי מער גרעסער מען איז, איז מען מער פרייליך מיט די מצוות. מ'זעט די ענין וואס מוהרא"ש האט אריינגעברענגט געוואלדיג, די ענין פון רעדן צום אייבערשטן אזוי שטארק, ווי מ'זעט אין אלע זיינע קונטרסים, ער ברענגט אראפ אויף טויזענטע מיני אופנים, פון יעדע מין פראבלעם וויאזוי צו רעדן צום אייבערשטן, און איך פלעג רעדן מיט מענטשן וועגן דעם, בפרט מענטשן פון אנדערע חסידות'ן, און מענטשן רעדן, מענטשן זאגן וואס דארף מען ברסלב פאר דעם? ביי אונז האט מען אויך גערעדט וועגן בעטן דעם אייבערשטן, אבער אז מען טראכט אריין, בעטן טאקע, איך פרעג, איך פרעג, איך זאג פאר די מענטשן, יא, מען רעדט פון בעטן דעם אייבערשטן, אבער א שמועס, כדבר איש אל רעהו, זיך אויסשמועסן, מסביר זיין ווי איז דער טאג איז געגאנגען, דאס, דאס האט מען אויך גערעדט ביי אייך, און אלע זענען מודה טאקע, מען האט נישט גערעדט וועגן דעם. אבער איך וויל מוסיף זיין דא, אז איך פלעג זיך דרייען ביי אלע מינים מקורבים פון ברסלב, פון אלע מיני כיתות אין ברסלב, איך בין געווען א גאסט ביי איינעם אלס בחור, איך האב געלערנט אין בני ברק, געגאנגען א גאסט ביי איינעם, יענער איז געווען פון די גרויסע עובדים וואס פלעגט גיין אין פעלד יעדן טאג און שרייען צום אייבערשטן כדרכו, און איך האב איך האב געזאגט מיין נקודה, איך האב איבערגעזאגט ווי איך האב געהערט פון מוהרא"ש דעם פשוט'ן וועג פון שיחה בינו לבין קונו, און ביז היינט איז מיר שווער צו גלייבן, דער מענטש איז א עובד, א עובד, מיר געזאגט ער האט קיינמאל נישט פארשטאנען אזוי גוט די ענין פון זיך אויסרעדן צום אייבערשטן אזוי ווי איך האב עס אים מסביר געווען, ביי אים איז געווען א ענין מען גייט צום פעלד און מען טוט תשובה און מען שרייט צום אייבערשטן מען זאל מקורב ווערן, אבער די פשוט'ע וועג פון שיחה אויף דיין אייגענע פראבלעמען און זיך אויסשמועסן. אויף דעם אופן ווי איך האב עס אויבן אראפגעלייגט אלס בחור'ל, אלס נייער מקורב, דאס האט ער קיינמאל נישט אזוי משיג געווען ווי איך האב עס אים אראפגעלייגט. און ס'איז, ס'איז, ס'ווייזט, ס'ווייזט מורא'דיג אז, אז ארויסהאבן די נקודה וואס דער רבי האט געוואלט, וואס דער רבי האט אראפגעברענגט דעם אייבערשטן צו יעדעם איינעם, נישט געווען איינער אין די דור זאל אזוי אראפ אזוי פארשטיין די היינטיגע דור ווי מוהרא"ש וואס האט אראפגעברענגט אראפגעברענגט די אור ממש, עס איז זייער שווער צו רעדן נאר דער וואס איז געווען דארט און קען געדענקען אביסל זעט מען צווישן די שורות אין אשר בנחל אבער דער וואס איז דארט געווען און בפרט אין די ערשטע יארן איז מוהרא"ש ארויסגעוויזן זייער גרויס זיין זיין די ליכטיגקייט האט זיך שפעטער זייער באהאלטן מער די הרגשים סארט שמועסן איז געווען די יונגע יארן זייער שווער ארויסצוגעבן אבער מען האט ממש א כח געהאט אראפצוברענגען די שכינה מען האט געפילט נאנט צום אייבערשטן וואס אין די ספרים איז אביסל געבליבן צווישן די שורות די בפרט די אשר בנחל'ס די קונטרסים. וואס ער ברענגט אראפ דעם אייבערשטן אז יעדער זאל פילן א נאנטקייט צום אייבערשטן, דער אייבערשטער זאל טאקע העלפן ס'זאל בשלימות נתגלה ווערן בביאת משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. אמן.